Yabona bafethu, namhlanje hayi pholile la. Hayi, angazi kuhambani. Zimile, ndoda. Hayi, zimile, zimile. Hayi ndoda. Ah, kakhulu. And this nowadays, ntanga, hayi, ngathi seswile, ndoda. Aswile, uswile kakhulu, boy, aswile. And vele ntanga, wena ntanga, wagcina nini vele, ndoda? Ayikahle ukungiphaphela. Wena uyanya, wena ufuna umphathi manje, wena usibambe sodwa, wena ungakubambi. Hayibo. Kunini wena? Awu. Ayini ngihlanyela. Hayi ndoda, kunini, kunini, kunini? Hayi baba. Hamba male. Hayi. Ukuze kanje ngizokubamba inkunzi wena. Uzobamba mina inkuzi macala wakho, uyahlanya wena. Angithi uyangiphaphela. Uyahlanya wena, siphanda sonke. Uhlekani ke wena? Uhlekani? Uhlekani? Angiphapheli mina. Lo uyasidakelwa lo. Ah, lo Uyasidakelwa lo. uyabheda. Uyahlanya lo. Uyasidakelwa. Uyasidakelwa. Hey wena, mina Hayi, kwami inkunzi wena namhlanje futhi. Ngibambe wena. Hayi, sisho ukubamba. Bayeza, bazoza abantu. Ubona umuntu wena la. Bazoza, bazodlula. Hawu, angisho hleli la, sibalindi. Wena wasenzisa ngoma, inkinga yakho. Vele uma mina waya wayothatha. Ngimangele ukuthi ngithakathwa yini ebusuku kade mfana umama akho busy nami. Wey! Bona usuqalile. Kodwa vele wena sana. Hayi, ngiyabona-ke manje, hayi hayi, mina le nto yena ngeke ngiyimele le, nibe nithi umama uyathakatha. Hayi, ngeke ngiyimele, hayi ngeke, hayi. Hawu hawu, futhi nangu nangu. Hey, wendoda, nangu nangu nangu, kumele mbambe lo. Ah ndoda, yabona manje wovaya, sekuvaya nayo ntwana la. Vaya. Iphi le ntwana enikhuluma ngayo? Nayo ntwana la, nayo. Le ndoda iza ngesipidi esingaka, izokwenza. Shonda. Ifoni. Uthini wena? Angikuzwa, angikhona ukuzwa, angikhona ukukhuluma. Iphi ifoni? Angikhona ukukhuluma, angikhona ukuzwa, ngikuzwa manje. Yabona le ngathi ibambile le. Hayi, hlukile fana. Kwenzakaleni? Kwenzakaleni? Le ntwana ithi ayikhona ukukhuluma, ndoda, cabanga. Ayingizwa, ayikhona ukukhuluma. Kanjani ndoda? Usho kanjani? Hayi, hayi, hayi. Hayi ndoda, plus wena uzwe kanjani ukuthi le ntwana, ndoda, ayikhona ukukhuluma, ndoda? Ndoda, phela le ntwana le ngitshelile ukuthi ayikwazi ukukhuluma, ndoda, le ntwana le. Hayi ndoda, wena uyisiphukuphuku, ndoda, yo. Hayi ntwana, uyisiphukuphuku. Lo muntu lo ukutshele kanjani ukuthi akakhona ukukhuluma? Hayi ndoda. Akahle kahle le ntwana uthi ngiyilande, bafethu ne. Ayinidomu yo, ungayibamba kanjani inkunzi ngiyidomu kanje? Ayisibanidomu. Hayi fana, le ntwana le yasijwayela le. Asilandeli. Le ntwana yasijwayela, silande. Asilande. Silande. Phekwa. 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 Yo. Please subscribe for part 2, guys. Subscribe for part 2. Ngizothola iy'tini ezimnandi.